Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went. Ṣbaḥ lxir fell-awen, ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Akka tettwalim, nqeddem-awen-id kra n les vidéos d tiqdimin, newwi-tent-id acḥal-agi, nesɛedda-tent-id akka tura. Twalam-tent-id, Tigzirt, Ccix Muḥend Ulḥusin, dagi Tizi Uzzu, Télécabine. Voilà, d wagi d leqdic-nneɣ, nettawi-d ttṣawer, nettawi-d kul tamiwin yemxalafen n tmurt, anda nwaɛa ad nṣewwer, ad d-nawi ttṣawer, ad tent-twalim, ad teddum yid-neɣ anda ur teddim, ad twalim ayen i nwala. Voilà, akken s-yenna Ayt Mangellat i taɣect-is. Keččini ruḥ, nekk ad qqimeɣ, nekk ruḥeɣ, kunwi teqqimem. Voilà. Donc, wwiɣ-awen-id kra n ttṣawer. I s ara nebdu taṣebḥit, d ageffur dagini ɣur-neɣ, yekkat ugeffur akkagi tura. Ass-agi la météo, gar ageffur d yiṭij, attan tettruḥ gar ageffur d yiṭij. Axir ad d-awim yid-wen akkagi ssiwanat, ṣṣbeḥ-agi mi nruḥ lefjer, ɣef 6, imi d-neffeɣ, nebzeg-d akken ma nella, imẓi llan akkit, bezgen-d, ffɣen-d bac ad uɣalen ar yixxamen-nsen, bezgen, axaṭer teɣli-d yiwet l'averse, teɣli-d yiwet zzedwa, neɣ amek ara s-nini, yiwet tillit ugeffur fell-aneɣ ɣef yiɛrar-nneɣ, newweḍ-d akkit ar yixxamen nebzeg, mais maɛlic, qqaren-ak ageffur n lweqt-a, ageffur n lweqt-a d lɛali-t i ṣṣeḥḥa. Lehwa-nni d-yekkaten akkenni d lɛali-t i ṣṣeḥḥa, ma tettuci-k deg uqerruy-ik, deg uɛrur-ik, neɣ, d acu kan, gar cwiṭ d waṭas, mačči dɣa ma tbezgeḍ, ma teddewceḍ. Donc, akka i qqaren zik, nekkni akka i aɣ-t-id-qqaren, qqaren-ak lehwa n lweqt-akini tesɛa ddwa. Donc, ulac fell-as ma tbezgem. Voilà, d aya kan a wen-id-iniɣ, a wen-ǧǧeɣ ttṣawer tineggura n temdint n Tizi Uzzu, yekkat ugeffur, yekkat yettruḥ yettuɣal. Voilà. A wen-ini ass amerbuḥ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ma yella kra s yal tameddit, ad as-id-nawi, bien sûr. Dima ttruḥut-d ɣer YouTube, ar Kabylie News Télévision, anda d-nettawi diɣen kra n les thèmes, wwiɣ-d ɣef yiwen n le thème, les tiktokeurs d les tiktokeuses, wwiɣ-d fell-as awal, nniɣ-d d acu ttwaliɣ deg wayakini, aṭas n tulawin, tilemẓiyin, timɣarin, akk diɣenni ilemẓiyen, imɣaren, inaẓuren, xeddmen les lives deg yixxamen-nsen, ttqeṣṣiren d wiyiḍ. C'est formidable. Wwiɣ-d awal fell-as. Bon, yella wayen lɛali, yella wayen n diri, mais mačči d nekkni ara ten-ijujin. Ur ilaq ara ad nettjuji, ad nuɣal akk d jujat. Kul yiwen yexdem ayen yebɣa, umbeɛd ayen lɛali ad d-ibin, ayen n diri ad d-ibin. Donc, kul yiwen yexdem, d acu kan, win yebɣan ad ixdem ayen lɛali, c'est-à-dire ad d-yettawi kra, ad d-yettawi ayen ara yefiden lɣir. Mačči ad d-iruḥ, ad d-yekkat, ad yettneɛɛil, kam yella yiwen meɛruf, ɛla kulli ḥal, nettadar même pas isem-is, iḥemmel kan ad ineɛɛel, yir awal, yessexṣar lhedra, les gros mots, ayen akk, winna mačči d ccɣel. Voilà, ccɣel-is ur d-tuqiɛ ara deg-s. Nekkini ma twaliɣ kan, wexxreɣ ad ɛeddiɣ ɣer la vidéo nniḍen, ur ttwaliɣ ara. C'est comme ça. Kunwi diɣen yella wid peut-être ur sen-yeɛǧib ara leqdic-agi xeddmeɣ nekkini, ad iruḥ, ur s-yeɛǧib ara ad iwet ad iɛeddi. Ulac fell-as. Tura ma yebɣa ad d-yini kac ḥaǧa, akka ad d-ikritiki, ad d-yini kac ḥaǧa, bac ad naméliorer. Merḥba, ad t-id-yekteb neɣ ad aɣ-d-yessiwel, y a aucun problème. Mais ma yella kan ad iruḥ ad ineɛɛel neɣ ad d-yini yir awal, winna xaṭi, winna ur yettɛedday ara ɣur-neɣ. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawert n temdint n Tizi Uzzu, akka en direct i d-tettwalim akka tura. Ur tettut ara azekka ad turar la JSK ɣef 4 tmeddit. l'horaire n Maṣer ɣef 5. Donc, voilà, ma tebɣam ad twalim le match, normalement ad iɛeddi beIN Sport, mais diɣen yezmer ad iɛeddi anda nniḍen. Balak kan ad d-awiɣ awal ɣef la 12e journée, la 12e journée n la Ligue 1, anda Mustɣanem terbeḥ l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, Paradou terbeḥ Lbeyyeḍ 2 yiswiyen ɣer ulac, Lmuludya Wehran akked Sṭif xedment, mɛadalent 0 ar 0. Normalement, ass-akini ad turar l'Olympique Beqbu akked Cclef, umbeɛd tlata les matchs yettwawexxren, ama janvier, ama 13 janvier, wagi d JSK akked Rwisat, dagi Tizi Wezzu, Ben Ɛeknun akked CRB, Lmuludya n Lezzayer akked CSC. Donc, d wikini i d la 12e journée. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Anef-ak s iḍebbalen.